I am not eating meat. Or, I don't eat meat. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw. Oedd hi'n bwrw glaw. Oedd hi'n bwrw glaw. It depends. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. The lift isn't working, or the lift doesn't work. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. They've had a shower. Maen nhw wedi cael cawod. Maen nhw wedi cael cawod. Maen nhw wedi cael cawod. The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. I don't have time. Does gen I ddim amser. Does gen I ddim amser. Does gen I ddim amser. It doesn't matter. Does dim ots. Does dim ots. Does dim ots. Gustav isn't an alligator, it's a crocodile. Dim alligator ydi Gustaf. Crocodile ydi o. Dim alligator ydi Gustaf. Crocodile ydi o. Dim alligator ydi Gustaf. Crocodile ydi o. May I have a rose, please? Yes. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay.
Someone broke the window. Dath rhywun dorri'r ffenest. Dath rhywun dorri'r ffenest. Dath rhywun dorri'r ffenest. The police can help. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. There are too many seagulls in town. Mae yna ormod o wylanod yn y dre. Mae yna ormod o wylanod yn y dre. Mae yna ormod o wylanod yn y dre. What time is it? It's 11:25. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n 5 munud ar 20:11. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n 5 munud ar 20:11. Faint o'r gloch ydy hi? Mae'n 5 munud ar 20:11. I can't remember where I was. Dwi'n methu cofio lle oeddwn ni. Dwi'n methu cofio lle oeddwn ni. Dwi'n methu cofio lle oeddwn ni. Where did you live in 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? How much is the ticket? £3. Faint ydy'r tocyn? £2. Faint ydy'r tocyn? £2. Faint ydy'r tocyn? £2. Orlix's cat doesn't go to the chapel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. You have enough money to pay. Mae gen ti ddigon o bres i dalu? Mae gen ti ddigon o bres i dalu? Mae gen ti ddigon o bres i dalu? I woke up at 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Nes i ddeffro am 6:45.
Nes I ddeffro am 6:45. Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. We were hidden under the bed. Or, we had hidden under the bed. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. He has 2 sisters. Mae ganddo fo 2 chwaer. Mae ganddo fo 2 chwaer. Mae ganddo fo 2 chwaer. Can you pay? Ydych chi'n gallu talu? Ydych chi'n gallu talu? Ydych chi'n gallu talu? The electricity bill has arrived. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Will Barrow understand? Fydd Barw'n deall? Fydd Barw'n deall? Fydd Barw'n deall? There is enough cheese. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. Mr. Lebowski has sold his carpet. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Was it Marx's car? Car Marx oedd o. Car Marx oedd o.
Car Marks oedd o. We didn't pay. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. What has Ladens been doing in the sea? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? He is in my car, or it is in my car. Mae o'n yng nghar i. Mae o'n yng nghar i. Mae o'n yng nghar i. I love you. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. It's gold. Aur ydi o. Aur ydi o. Aur ydi o. Do you have a smartphone? Sgen ti ffôn glyfar? Sgen ti ffôn glyfar? Sgen ti ffôn glyfar? My cat is in Larius's house. Mae'n nghath i yn hilarious. Mae'n nghath i yn hilarious. Mae'n nghath i yn hilarious. When will you be available next? Pryd bydde di ar gael nesa? Pryd bydde di ar gael nesa? Pryd bydde di ar gael nesa? There is something in your eye. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. I am not Paul's father, I am Kermit's brother. Dim tad Paul dwi. Brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dwi. Brawd Kermit ydw i.
Dim tad Paul dwi. Brawd Kermit ydw i. What have you done? Or what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Did they speak Welsh? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Who are they and where are they? Pwy dyn nhw a lle maen nhw? Pwy dyn nhw a lle maen nhw? Pwy dyn nhw a lle maen nhw? The shop opens at 10 o'clock. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 May I have bread, please? Ga i fara os gwelwch yn dda? Ga i fara os gwelwch yn dda? Ga i fara os gwelwch yn dda? Have you had breakfast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? She has a big dog. Mae gennych chi gi mawr. Mae gennych chi gi mawr. Mae gennych chi gi mawr. Did you see the shark? Sti weld y siarc? Sti weld y siarc? Sti weld y siarc? Bye. Bye.